ɣ-d-ismuqulen, anṣuf yis-wen ɣer tesgilt-nwen seg udlis ɣer wayeḍ. Yenzi-k lxir a Yazid. Azul fell-am a Malika. Inebgi yellan yid-neɣ di studio, Mass Ɛumar Ayt Ayder, anṣuf yis-k. Azul a Malika, azul a Yazid. Azul fell-ak a Ɛumar. Yazid, anwi d Ɛumar Ayt Ayder? Ɛumar Ayt Ayder, atan ass-agi newwi-d yiwen deg udlis-ines, xaṭer yura-d kra. Ihi netta, tafellaḥt-is la génie mécanique. Yesɣar di tesdawit n Tizi Uzzu, di le département, di tesdawit Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, di le département du génie mécanique. I lawan-nni mi yella d aselmad dinna, snulfen-d iselmaden iqbayliyen, snulfen-d tiddukla, semman-as APELA, Association pour la promotion et l'enseignement de la langue amazigh. Dɣa di tdukla-agi slemden tamaziɣt akkagi. Yernu netta d aselmad, nniɣ-am, d anagmay, un chercheur di la génie mécanique, yura imagraden, des articles, ɣef la génie mécanique. Dɣa mi yekfa tafellaḥt-is-agi, yuɣal-d ar, yuɣal, mačči mi yekfa, meɛna yuɣal-d ar laṣel-is, yettaru ɣef yidles n Leqbayel, yettaru tiktiwin-ines, axaṭer allaɣ-is yeččur. Yessufeɣ-d idlisen, ad ten-id-iniɣ. Amezwaru, isemma-yas L'Arche de Kabylie, yessufeɣ-it-id di 2002. Dɣa yerna-yas adlis nniḍen, Lola d'Algérie, 2005. Dɣa yerna-d Chaos sentimental di 2008. Dɣa di 2008, yessufeɣ-d tikkelt tamezwarut adlis-agi, ad nɣer ass-agi, Mammeri, ad d-nemmeslay fell-as, Mammeri Addi. Dɣa iɛawed-as di 2015 tis snat. Dɣa ikemmel Université le Chaos, 2014. Dɣa yerna-d La vie en vol, 2018. Dɣa yerna-d wagi aneggaru kan, xaṭer ad d-uɣaleɣ ɣer winna nniḍen, yella wayeḍ n way gar-asen, aneggaru Pour l'amour de Sophie. I netta mi d-yusa daɣen ar Kanada, dɣa iruḥ ar tsekla, yewwi-d une maîtrise di l'UQAM f tsekla, le mémoire-ines isemma-yas Chaos identitaire et poétique des lieux dans Moisson d'exil de Taous Amrouche. Tagi d le mémoire-ines de maîtrise, dɣa yerna-t-id deg udlis, dɣa yerna-yas Jean Amrouche, isemma-yas Taous et Jean Amrouche, l'identité en question. Wagi d adlis, yessufeɣ-it-id ilindi, 2022. Atan d wagi Ɛumar Ayt Ayder s tewzel. Yessufeɣ-d angal-is aneggaru ussan-akini, neɣ ala, Yazid, angal-is aneggaru? Pour l'amour de Sophie, nniɣ-t-id, 2023. Tanemmirt, tanemmirt a Yazid. Tikkelt nniḍen, anṣuf yis-k. Dɣa ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef udlis-akini, Mammeri Addi, inna Dda Lmulud. Adlis aneggaru i d-yeffɣen segmi yemmut Dda Lmulud, i yura netta, isemma-yas Inna-yas Ccix Muḥend. Ɛumar yura-yaɣ-d Inna Dda Lmulud. Neqqim-d di tmawit, dɣa d ayen i d ak-d-yenna Dda Lmulud i d-terriḍ dakini. D acu n ttawil i tesxedmeḍ d tinigit i wakken ad d-tjemɛeḍ ayen i d ak-d-yenna Mulud At Mɛemmer? Tura ma nuɣal ar deffir, yeɛni, lawan-nni meẓẓiyeɣ, 40 sna ayagi nekk, xas ini, tadiwnit-agi nexdem-as en 1984, août 1984, 40 sna uqbel, yufa-yi-d lḥal qqareɣ di Nancy, xedmeɣ un doctorat di Nancy. Dinna, di leqdic-inu, sxedmeɣ yiwen n ttawil akkenni, yennulfa-d imiren dɣa, qqaren-as la vidéo. La vidéo, d ttawil, caméra, magnétoscope, ad txedmeḍ asaru di litta weḥd-k, akkagi nakit, bla ma tesɛiḍ akk une équipe deffir-k. Lawan-nni, ad d-iniɣ, 84, yettusma kan akken kan i d-neffeɣ di avril 80. Donc, 84 xedmeɣ-as tadiwnit. En 80, nekkini yufa-yi-d lḥal di Fransa. Mi yeḍra wayen yeḍran di Tizi Uzzu, yufa-yi-d lḥal di Fransa, nniɣ-d qqareɣ, donc, ttawil-agi. Évidemment, mi ara tmuqleḍ akkenni, ad s-tiniḍ d acu i zemreɣ ad t-awiɣ i umussu-agi nakit i d-ixelqen ilmend n teqbaylit, i wakken ad teǧǧuǧeg, ad tennerni, ad tt-sellken ɣef lmut i tt-id-iɛussen. Ufiɣ belli ttawil-agi amaynut i d-yennulfan, la vidéo, yelha bnadem, yewwi-tt-id ad tt-isseqdec. Asmi d-wwḍeɣ, donc, kecmeɣ-d en 83, bdiɣ sɣareɣ di tesdawit n Wad Ɛisi. Aseggas-a après, yufa-yi-d lḥal, bon, lliɣ qeddceɣ gar yiselmaden i ixeddmen, kul wa d acu ixeddem. Nger-d assaɣ, un lien akked Mɛemmri. Nenna-yas acu tenniḍ, lukan ad d-nas ar ɣur-k, ad ɣ-d-thedreḍ ciṭuḥ. Yeɛǧeb-as lḥal mačči d kra. Yeɛǧeb-as lḥal, axaṭer ttawil ara i yellan d ajdid ad t-txedmeḍ, netta déjà asaru yebɣa ad ilin isura s tmaziɣt. Ma d agella, ad s-tiniḍ yella ttawil wakken ad d-thedreḍ, yernu medden akk walin akk di tmura n Leqbayel, di les lycées, akk anda nniḍen, yelha. Ihi d akkagi nakit, wwiɣ-d le système-agi vidéo yid-i, nexdem-as ttawil wakken ad d-ihder Mɛemmri, i wakken ad nessiweḍ awal-is, nessaweḍ awal-is ar tudrin, nessaweḍ awal-is ar les lycées, ar tesdawit. Donc, d waki d iswi-nwen. Mi akken i tt-txedmem. Ula d timura nniḍen, ula d timura nniḍen n Tmazɣa, ama d Maroc, Libye, iwweḍ-itent, llant, lawan-nni, c'est des systèmes de cassette. Donc, on les dupliquait, nferq-itent, awal n Mɛemmri yewweḍ i yal amkan, i yal tamnaḍt. Donc, iswi-nwen d akken ad teskelsemt, wa tezzuzrem tisfifin akini di tmurt n Leqbayel, dar Imaziɣen, u tessawḍem ɣer wannect-a, tessawḍem ad tezzuzrem akk, ad yaweḍ ṣṣut-is, u ad awḍent temsirin akki si d-tegla tvidyut? Nessaweḍ, ar xaṭer am d-iniɣ, lawan-nni, lɣaci ccaḍen, ccaḍen ad walin taqbaylit di tilivizyu, tettɛedday-d ciṭiṭuḥ kan akka, awal nniɣ-t-id, ẓriɣ arma dagi neɣ anda nniḍen, lɣaci ttruḥun s utraktur, ad rekben i la benne n traktur bac ad ruḥen ar taddart i yesɛan tilivizyu, bac ad ferrǧen mi ara d-iɛeddi taɣect n Crif Xeddam neɣ abɛaḍ akkagi nakit. Xaṭer ulac imir taqbaylit tettwaḥqer mačči d kra, ulac, teṣṣaḥ ara deg wazal. Abi, uqbel ad s-xedmeɣ tadiwnit-agi Mulud Mɛemmri, xedmeɣ akken kra akken usaru s temɣawla kan akkagi nakit, yeɛni d wigad d idlisen akkagi, ṣewreɣ-ten-id, xedmeɣ un commentaire fell-asen, nesɛedda-t-id di tesdawit, lɣaci usan-d s waṭas akka ad walin. Xaṭer mi ara walin taqbaylit tettumeslay, tezmer ad tɛeddi, ad tili tteswira, tedda-d yid-s, yedda-d yid-s wawal n teqbaylit, lɣaci yeɛǧeb-asen lḥal aṭas. D akkenni, donc, i ɣ-yewwi lḥal, nessaweḍ armi, donc, Mɛemmri, nenna-yas, yeqbel wakken nexdem ttawil-agi nakit, ad t-id-nṣwer, ddehn-nneɣ nerra wakken ad t-id-ixdem s teqbaylit. Yeɛni, ilaq ad d-yemmeslay s teqbaylit, wakken akk lɣaci, mačči ḥaca isdawiyen, neɣ medden akk ad izmiren ad s-slen, ad s-fehmen, medden akk ad s-inin ɣriɣ-d ar Mɛemmri. Donc, mačči kan takemmict-nni i yellan, qqaren yid-s kra kan talit, medden akk lemden-d ar Mɛemmri, medden akk slan-as amek i ihedder, ɣef wacu i ihedder, d acu yebɣa, d acu n yiseɣ, d acu n yimal i yettwali i tmurt-is, i ugdud-is. Maca ad kemmleɣ kan awal ɣef annect-agi, deg udlis-ik tenniḍ-d Tettwaxdem tdiwennit-akini s teqbaylit, axaṭer Mammeri yebɣa ad d-isebgen ɣef wakken taqbaylit tezmer ad d-tmeslay ɣef umezruy, tezmer ad d-tmeslay ɣef tmusniwin yellan merra. Tenniḍ ɣef wacu-agi i yesseḥres i wakken ad tili s teqbaylit. Akka i tt-id-tenniḍ deg udlis-ik. Ih, deg uḥric aneggaru deg udlis-agi anakit, les questions diverses, effectivement, yenna-k awufan, tamaziɣt-agi ur tettili ara kan d lamer n win teɛna temsalt, ad d-gren akk iman-nsen lɣaci. Tella lxedma i yal yiwen, yal yiwen deg wanda yella, yezmer ad d-yawi kra. S wamek yezmer, s wayen umi yessawaḍ, ṣafi leqdic yella-d, yella kra akken tallit, xedmen siwa imusnawen akka, wa ixeddem ɣef tfizikt, wa ixeddem ɣef tusnakt. Din yenna-yak, ruḥet akk ɣer-sent, ama ɣef ubalu, ama ɣef wayen nniḍen, akk ayen yeɛnan tamesyalt, ilaq bnadem ad yerr ddehn-is akken ad tt-id-yessenṭeq s teqbaylit, wakken ad naɣ tannumi, ad naweḍ, ad nessiweḍ, akken ad nerr taqbaylit-agi nakit di yal ass, ad nettɛici yes, ad nettɛici yes, ad nettidir yes, ad nheggi iman-nneɣ, wakken ad tt-nesɣer, wakken ad nesɣer s teqbaylit. Igerrez. Daɣen, lweqt-nni f lkamira, lweqt-nni n 84, ahat teɣlay lkamira-agi. Amek akken ssuma-s, tefka-aneɣ akka tikti ssuma-s n lawan-nni, mačči am tura. Lawan-nni, nekkni, mi ara txeddmeḍ akka n doctorat, cfiɣ, mi ara k-d-iḥḍer rrwaḥ ar tmurt, neqqar-as, c'est le cinquième chapitre. Tusma le déménagement-nni. Le déménagement, c'est le cinquième chapitre. Imir i d-yennulfa ttawil-agi nakit n la vidéo. Lḥaǧa ara d-yennulfun d tajdidt tezga ɣlayet. Ihi, ad k-d-iniɣ, azal n tkerrust i yeswa. Lameɛna uɣeɣ-tt-id uqbel ad d-aɣeɣ takerrust. Lameɛna, ayen ara k-d-iniɣ d akken mi d-déménagiɣ, wwiɣ-d leslaḥ, wwiɣ-d un fusil de chasse, wagi yettekki, mi ara d-truḥeḍ ɣer tmurt, ilaq ad d-tawiḍ yid-k, aqbayli ma ad iruḥ ɣer tmurt, ilaq ad d-yawi fusil de chasse. Rniɣ wwiɣ-d ttawil-agi. Di la douane, ur tesɛiḍ d acu d-nnan ɣef le fusil de chasse-nni. Sekcem-it ɣef yiman-ik, mais lmateryal-agi ɛeṣren-iyi. Ayɣer i t-id-tewwiḍ, d acu ara s-txedmeḍ, akka d wakkagi nakit, ur yi-t-fkin ara, armi i tt-cerweɣ merra akkagi nakit. Tenniḍ ɣef wakken imir i tḥessiḍ, i tegziḍ ɣef wakken tewwiḍ-d abeckiḍ n ṣṣyada yid-k, akka i tt-id-tenniḍ. Wwiɣ-d abeckiḍ n ṣṣyada, winna ulac uɣilif deg-s, ttawin-d akk, ǧǧan-t iɛedda-d, mais wagi nakit ur neɣen ara tannumi ttwalin. Tenniḍ-d wakini, tenniḍ-d la caméra-yagi, mi tewwḍeḍ ɣer dinna, iḥulfa ɣef wakken ziɣen ula d nettat d abeckiḍ n ṣṣyada. Iɛedda akin ubeckiḍ n ṣṣyada, laxaṭer ur zmireɣ ara ma d-zwareɣ tura kan, mais 84, nexdem-as tadiwennit, mais ɣef lmateryal-agi déjà sawlen-iyi-d, nnan-iyi-d, iwumi tesseqdaceḍ akkagi nakit. Yeɛni, mois d'avril 84, uqbel akka ad xedmeɣ tadiwennit i Mɛemmri déjà, imsulṭa n tmurt nnan-d, iwacu tessexdameḍ lmateryal? Ihi deg udlis-inek tenniḍ-d, Dda Lmulud iḥemmel ma d-nessekcem la technologie tamaynut di tmaziɣt, ar teqbaylit. Ihi daɣen bɣiɣ ad k-d-steqsiɣ, atan deg udlis-inek terriḍ-d tawṣaft-agi, d lfar, d taftilt yesneɛtayen abrid i lbabur. D acu-t lmeɛna-s? D acu-t anamek-is ɣur-k? I d acu daɣen terriḍ-d daxel yiwen d inzi d arusi, tenniḍ-as: "Le passé est un phare et non un port." Amzun izri-agi-nneɣ mačči d izri anda ad naweḍ ad neḥbes. D acu-t? Yettusma tura Mɛemmri, ur ẓriɣ ara ma t-id-afeɣ dagi, mais i taggara-nni, di la dernière conférence i yexdem, yexdem-itt i Bgayet. Et le matin du Sahara Yexdem-itt i Bgayet. Dɣa yella yiwen dinna, yeḥḍer i la conférence-nni, mi t-iwala Mɛemmri, yettarǧu ad d-yawali Mɛemmri, yenna-yak ɣriɣ akk idlisen-ines. Ɣriɣ La colline oubliée, Le sommeil du juste, L'opium et le bâton. Maca Mɛemmri werǧin t-waliɣ. Yella dinna yettarǧu. La conférence yella tt-ixdem di l'stade. Yella ttarǧun-t, Uharun akked Ṭaher Ǧɛuṭ llan déjà dinna sur place ttarǧun-t, netta yeqqim dinna, amdan-agi yeqqim dinna yettarǧu akka ad iwali Mɛemmri-agi nagit. Yenna-k mi t-walaɣ yewweḍ-d, walaɣ-t yettali, yenna-yak yecban-iyi-d, il était tout entier habillé de lumière. D nnur i d-yulin akkagi nakit d asawen. Mɛemmri d tidet, d tafat, d tafat n tmurt-is. Ayɣer d tafat? Yugem-d, iruḥ s lqay, iruḥ s amezruy, s lqay, yewwi-d amek llan at zik, amek nella zik, yenna-k hata wacu nella zik, hata wacu ara nuɣal tura, ur ilaq ara ɣer anda akken k-yenna Nietzsche, uɣal d acu telliḍ, deviens ce que tu es, akkagi nakit. Donc, leqdic-ines ɣef annect-agi, mi yella mazal meẓẓiyit, mazal ur d-yeffiɣ ara, akken kan d-yeffeɣ di l'adolescence, mi t-id-yufa lḥal di Lmerruk, uqbel akk ad yaru, ad yebdu yettaru, et cetera. Yerra ddehn-is à l'anthropologie, yexdem aḍris-ines amenzu i d-yeffɣen, la revue deg ugdal di Lmerruk, yexdem un premier constat sur sa société. Pratiquement, c'est une étude anthropologique, yexdem, imuqel timetti ideg yettɛici. Yenna-yak, waqil timetti-agi, bezzaf, tessemsawi kullec. Ulac wi d-yefran ɣef wayeḍ, ma ur cukkteɣ ara d ṛṛay yelhan. Ur cukkteɣ ara d ṛṛay yelhan, puis muqel akkagi, yenna-k saɛet-agi aql-aɣ nella, nous persistons, mais nous ne résistons pas vraiment, puisque donc l'érosion est là, akkagi. Donc, Mɛemmri, dinna déjà, iger-d di lbal-is wakken ad d-yaf ttawil, wakken ad ibeddel ṛṛay ɣef tmetti-agi nakit. Ilaq ad yili win ara d-yifriren, win ara inejren abrid, win ara yerẓen asalu, win ara igen ttawil wakken ad t-id-tebɛen lɣaci deffir, ad d-yesnulfu les nouvelles valeurs, ad tent-yefk i wiyaḍ, ad yeqdec lmend n wiyaḍ, mačči iman-is. Mɛemmri ur inuda ara ad ig ttawil, akken ad t-issinen leǧnas, neɣ akka ad t-issinen. Ttawil i yebɣa ad yexdem, d akken aɣref-ines ad irfed iman-is, ad isellek iman-is i tqerract isudin. Xaṭer ifaq belli udin-tt, fkan-as-d limarat uqbel ayagi, nekk, nezmer ad d-nuɣal mbeɛd akken ar wannect-nni. Ihi, netta yenna-yas, kunwi tebɣam ad txedmem nnḍer-nwen, nekkini ad xedmeɣ nnḍer-iw. Dagi nakit, iger-itt di lbal-is, akkagi. Dɣa takina Yazid, ma ulac uɣilif, ma ara twaliḍ izenẓaren akini n tafat. Netta s timmad-is di tebrat i yura i Muḥend Azwaw, di lewṣaya i yefka di tɣawsa tis kraḍ, yenna-yak tamusni ay Azwaw d asafu, d asafu n tafat, eǧǧ asafu ad ifu, yezzuzef tillas. Tamusni d asafu n wurɣu, eǧǧ asafu ad isserɣ ayen irkan, d wayen yeblan, d wayen ur nesɛi iẓuran. Yenna-yak, yessuzzef tillas, tagi d ṭṭlam. Tillas, c'est l'obscurité, hein. Alors, netta, takini, d tamusni s tafat s ara naɣ abrid yessufuɣen. Donc, le titre akini yedda mliḥ, tebrat akini, yeɛni ad d-iniɣ tawlaft-agi tedda nezzeh, nezzeh, d lewṣaya-agi i d-yeǧǧa di tebrat i Muḥend Azwaw. D akkenni, ɛla xaṭer netta ayen i t-iceɣben, amek ara nidir di lawan anida kullec yettɣawal. Kullec yettɣawal, amek ara tḥarbeḍ ɣef wayen i k-d-ǧǧan imenzayen-ik, imezwura-inek, yerna ayen i d-yettasen, ad teṭṭfeḍ deg-s tussna-agi akk yettkemmilen akka. Ilaq, yeɛni, di les conférences-ines, cḥal n tikkelt i d-yettuɣal ar wannect-agi-nagi, gar la tradition d la modernité. Yeqqar akkagi nekki, yeqqar-ak yeɛni la modernité mačči d lḥaǧa kan akkagi ara teṭṭfeḍ ciṭuḥ. Mi tesɛaniḍ, mi truḥeḍ ad tesseḥmuḍ aḍad-ik, lḥamu-nni ad d-yerr akk ar ɣur-k. Safi, inuda amek ara yeg ttawil wakken bnadem azwaw ad iɛic di lawan-is, lameɛna ur yettettu ara, yesmektay-as-id belli ula d imezwura, ula d imezwura-nnes ǧǧan-d tussna, ǧǧan tussna ad ikemmel kan fell-asen. Ur yettḥeqqar ara d acu yellan. Ilaq ara kan ad teḥqreḍ iman-ik. Xaṭer Mɛemmri daxel-agi, ad nwali umbeɛd, yessekfel-d ɣef ayen din d amusnaw i yellan zik di Tefriqt Ugafa. Xas akken wwin-ten Iṛumyen, rran-ten nsen, netta ikkes-iten, yenna-yak wigad-agi nneɣ. Xas akken uran s tlatinit, xas akken qedcen s ddaw leḥkem n wiyaḍ, lameɛna ilaq ad teḥṣum belli wigad-agi nakit nneɣ. D tidet, axaṭer melmi kan i nettaf ismawen-nsen d Imaziɣen, ttwabedren-d en tant que berbères, wama ddeqs-aya, c'est des latins, Tertullien, Saint Augustin, mara nɣer, neɣ akkagi, Apulée de Madaure, mara. Apulée-agi dɣa mi d-teqqareḍ, bon, xedmeɣ, tezwareḍ tenniḍ-d, xedmeɣ une maîtrise dagi di l'UQAM, en études littéraires, dɣa leqdic-iw yewwi-d ɣef Ṭawes Ɛemruc. Leqdic-iw xedmeɣ-t akked yiwet, une Québécoise d'origine française, une Bretonne. Mais ɣef Apulée-agi mi d-thedreḍ, bac daxel-agi ad t-id-rreɣ, ad s-iniɣ d aqbayli, tegguma ad teqbel. Awah, awah. Ɛla xaṭer di ddehn-nsen d aqbayli, yernu d netta i d amezwaru i d-yuran ungal amenzu. Ungal amenzu. Di ddunit merra. Di ddunit. Ungal amenzu, safi, amek yewɛer ad tqeblen wiyaḍ belli d yiwen tmurt Tefriqt Ugafa i d-ixelqen ungal amenzu. Lameɛna, mi ara tmuqleḍ di tilawt, win ixedmen la théorie ɣef ungal, yeɛni, isem-is i s-qqaren, enfin, d-afeɣ isem-is après, d wagi i yeṭṭef d amedya. D adlis-agi n Apulée i yeṭṭef d amedya, wakken ad ixdem la théorie-ines sur le roman. Donc, bac ad qeblen wiyaḍ belli d yiwen umaziɣ. Ɛla xaṭer mi d-ihder fell-as Mɛemmri, ihder-d ɣef ungal-agi n Apulée, L'Âne d'or, akken i s-iqqar, yenna-yak xas akken yura-t s tlatinit, lameɛna ma ad teɣreḍ, ad tafeḍ belli ayen tiqsiḍin i d-yewwi daxel, d tiqsiḍin n teqbaylit, ɛla xaṭer llant kra deg-sent, mazal neqqar-itent, mazal nessawal-itent. Safi, d ṛṛuḥ n teqbaylit i d-yewwi daxel, xas yewwi-tt-id s tlatinit. Donc, nezmer ad nzux yes akkagi nakit, imi d awal ɣef Apulée-agi nakit, d amusnaw ameqqran, ɛla xaṭer mačči kan yura ungal, mi ara tnadiḍ cwiṭ, axaṭer xedmeɣ la littérature, mais taggara-agi rniɣ ula d ciṭuḥ n tfelsafit, ufiɣ Apulée-agi nakit yexdem ɣef wayen mi qqaren i tfelsafit la logique. Yesnulfa-d, yerna-d ar wayen i d-yewwi Aristote, Aristote avec les syllogismes-nni-ines, et cetera, d machin. Netta yerna-d, yewwi-d ce qu'on appelle le carré d'Apulée, yessishil amek ara tfehmeḍ ayen, l'argumentation n Aristote, yessishel-itt, yufa-d ttawil. Tura, isem-is, isem Apulée i yesɛa akkagi nakit. Alors, mi ara tafeḍ belli d nneɣ wagi i ixedmen annect-agi, ihi Mɛemmri mi yeqqar ay Azwaw, ur ttagad, ruḥ ar tmusni, xaṭer imezwura syakin ruḥen ar tmusni, wwin-d tamusni zik, ttawin-tt-id di la Grèce neɣ di Ṛum. Xas s tlatinit neɣ s tegrigit i ɣran imezwura-nneɣ, maca am akken tura nekkni awal zwareɣ-t-id zgelli, bac ad ɣreɣ, ruḥeɣ ɣer Fransa. Ihi akken i xeddmen zik, ttruḥun ar Ṛum, Aten, ttruḥun ar Ṛum, ttruḥun ar wanda nniḍen, mais ttuɣalen-d. Ttuɣalen-d, Saint Augustin iruḥ, yeɣra-d anda nniḍen, maca yuɣal-d armi d taddart-is, yuɣal-d seddaw tzemmurt-nni i ifuk ussan-is, asmi d-usan Ivandalen, nɣan-t, enfin, ɣelqen fell-as, ǧǧan-ten ad mmten di ccer, din i t-id-yufa lḥal. Tura, atan nemmeslay-d ɣef tabrat-nni n Uzwaw. Tenniḍ-d deg udlis-inek, turiḍ-d belli win ur nessin Mulud Mɛemmri, Dda Lmulud, akken ad t-yissin, ad iruḥ ad iɣer tabrat i Muḥend Azwaw. Tabrat n Muḥend Azwaw. Tabrat i Muḥend Azwaw. Mačči? Tabrat i Muḥend Azwaw, oui. Ad iɣer tabrat n Muḥend Azwaw. Tabrat i Muḥend Azwaw. Ih. Tura, xaṭer llan ilmeẓyen tura ur t-ssinen ara, ad ɣren fell-as, meɛna ur t-ssinen ara acḥal d annect-ilat. Ih, ur t-ssinen ara, ur t-ssinen ara, xaṭer rran aɣummu fell-as, di tudert-is rran aɣummu fell-as. Tura, i tmettant-is d asawen, iɛedda kan i uɣummu, uɣalen ad t-neqqen s wudem nniḍen. S wudem nniḍen, puisque la k-qqaren, même tiktiwin-is, ttɛaraḍen ad tent-kksen, ad t-inin akka, yella yettxemmim akka, yella irra akka, walaɣ taggara-agi, akid, yeɛni, d yiwen limam i d-wwin ad idafeɛ ɣef la mémoire-ines, yeɛni, anda tessaweḍ. Ihi, nekk zemreɣ ad d-iniɣ belli Mɛemmri, awufan, effectivement, ad ɣren idlisen-ines, ɛla xaṭer netta Mɛemmri d acu d lmend-is mi yura. Zwareɣ-d, nniɣ-d, yura ungalen. Lameɛna aḍris-is amezwaru important ɣef l'anthropologie d tmetti-ines, la société berbère. 48 wakka, en 48 i t-yura. En 1939 i t-yura. 21 sna di leɛmer-is. Oui, 21. 1939. Dinna yeɛreḍ ad yefhem timetti-ines. Yefhem, din yettusma yexdem ahil i yiman-is, amek ara yesselḥu akken ar zdat, wakken ad iɛiwen aɣref-ines, ad irfed iman-is. Donc, deg wahil-agi. Le poème kabyle ancien yessekfel-d wid yellan di tmurt taqbaylit ttmeyyizen, yessekfel-d, yenna-d belli di tilawt tella une pensée kabyle, mi iruḥ acama d Yusef Uqasi. Yusef Uqasi yella iferru-tent. Iferru-tent, iferru-t deg lufa. Nekkini n lǧiha-ines, n At Jennad, ihi cfiɣ ttawin-d awal fell-as belli yettas-d ar letnayen n At Jennad, mi bɣan tudrin ad frunt lḥaǧa, ɣer-s ara d-rren ccwer. Awal-is yugar akk awal, s wawal igezzem-itt, iferru. Iferru-tent akkagi-nakit s wawal. Ma d agella ur tt-yefri ara wawal, ttarran-tt ar tinna n ddreɛ. Nekkini wwin tamacahut, qqaren ur tt-yefri ara wawal. Rran ddreɛ, ṭṭfen azger, yiwet tama tjebbed akka, ta tjebbed akka, ayen i gezmeɣ ɣef nnṣaf. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ d akken netta yumen belli aɣref aqbayli yezmer ad yekcem di la modernité-agi, yerna ad yaf iman-is, ad yaf iman-is. Ɛla xaṭer aɣref ara isellken iman-is, yenna-yak amek. mmutent akk tɣermiwin. Nekkni taɣerma-nneɣ mazal-itt tedder. Safi tedder, tezmer ad tidir akkagi nakit, awi-d kan ad s-nefk ttawil akken ad tidir. Yani, ddehn-is yerra-t akkagi nakit, dagi, jbad Rebbi, di tazwara kan, nniɣ-d belli yerra ddehn-is ɣef tigad-agi nakit, mi k-yenna, nous autres civilisations, nous savons maintenant que nous sommes mortels. Yani, yeshel ad temmet tɣerma. Yeshel ad temmet. Wagi yewwi-t-id axaṭer f tceqquft-nni, La mort absurde des Aztèques, Le Banquet. Axaṭer, voilà, yura akken, nnan-as, rran, ddan-tt fell-as, yani regmen-t, nnan-as, amek akkagi nekkni nettnadi ad d-nsellek tamurt-nneɣ taɛrabt tineslemt, keččini tettawiḍ-aɣ-d awal ɣef les Aztèques, taɣerma, l'Amérique n unẓul akkagi nakit. Ur t-id-yenni ara kan akkagi nakit, xaṭer lawan-nni mačči yebɛid ara aṭas ɣef amek i t-id-yura. Yella yiwen, isem-is qqaren un certain Pierre Mabille akkenni, d ameddakel André Breton, yettxemmim akkagi, yenna-yak, tiɣermiwin am umdan, ttidirent, ttmettatent. Yeṭṭef-itt, ur ẓriɣ ara ma d agella yeɣra Pierre Mabille-agi nakit, acku iban-iyi-d belli yezmer lḥal ad yili yeɣra-t, ad iẓer belli effectivement, tiɣermiwin ttmettatent. Donc, mi yura ɣef les Aztèques, ayen yeḍran di les Aztèques, yeẓra belli yezmer ad ɣ-yeḍru. Xaṭer d acu yeḍran di les Aztèques, les Indiens? Ruḥen-d les Européens, wwin-asen-d taktabt, un message divin, la Bible. Ha ad teɣreḍ la Bible, umbeɛd les Européens, notamment les Espagnols, ttruḥun ttḥerrin-d tamurt akkagi nakit. Nutni ttḥerrin tamurt, les Indiens d'Amérique ad sen-fken adlis-nni, ad ɣren la Bible. Voilà. Donc, la chrétienté a tué des civilisations. Et Mabille-agi nakit, asmi tekker lgerri-nni n Spanyul, mi iwala lɣaci ur d-usan ara ar dinna bac ad dafɛen ɣef les valeurs chrétiennes, yewwi-ten-id wayen nniḍen, Hemingway, tarbaɛt-is irkelli, d ayen nniḍen i ten-id-iwwin, i ten-iceɣben. Yenna-yak ihi waqila les valeurs nouvelles peuvent être mises en évidence, on peut changer de paradigme. Même dagi ɣer-neɣ, dagi di Lquebec, arbaɛ-nni i d-ikkren lawan-nni n Duplessis, la période noire, la grande noirceur. La grande noirceur, autour de Borduas, il y avait un groupe d'artistes akkenni, uran-d un texte très fort, le Refus global à l'époque. Eh ben, ussan-agi iɛeddan, mi t-id-smektan, walaɣ belli igad ittekkan di tira n uḍris-nni, ɣran Pierre Mabille-agi nakit, bɣan ad xelqen nutenti un nouveau paradigme, de nouvelles valeurs, xaṭer lawan-nni, timetti n Québec-agi, yečča-tt ddin, yečča-tt, kkreɣ ad iniɣ l'arabo-islam, yečča-tt la chrétienté, ad k-tkecmen s axxam, ad s-inin i tmeṭṭut, amek akkagi mačči s tadist i telliḍ kemmini akkagi nakit, ilaq akkagi nakit. Safi lawan-nni, la ttɛici tu dois, tu dois, tu dois, tu dois, tu dois. Donc, Mɛemmri, même netta akkagi i s-iḥulfa. Iḥulfa-tt dinna ɣer-neɣ. Iwala belli timetti i d-innulfan après l'indépendance, d tagi kan, ilaq ad txedmeḍ aya, ilaq ad txedmeḍ aya. Xaṭer nutni dagi Yenna-d Rebbi d nnbi akkagi, tenna-d ddula akkagi nakit, netta yenna-yas nekkni mačči akkagi i tella. Nekkini mi ruḥeɣ cawreɣ-d wid ɣ-izwaren akkagi, mi ruḥeɣ cawreɣ-d Apulée d terbaɛt-is neɣ Jugurtha, nnan-iyi-d, nekkni bɣiɣ i neqqar, mačči ilaq ad, ihi iruḥ ula d netta, yenna-yak ilaq ad d-nesnulfu de nouvelles valeurs. autre que celle qui consiste à se mettre au service de l'autre, de nouvelles valeurs, des gens qui décideront de dire, bɣiɣ ad tili akka, ad telḥu ar zdat, dagi nekk. Donc, d ayen i xedmen dagi di Lkebek, kkren-d werbaɛ-nni, nnan-ak, tbeddel, yeɛni nutni, on peut dire belli ils sont à l'origine de la révolution tranquille i d-innulfan les années 60, tefka azal justement i leqraya, tefka azal i tmeṭṭut. Mɛemmri d annect-nni i ixemmem, ad tefk azal i leqraya, tefk azal i tmeṭṭut. Awal, min la k-nqeṣṣer zgelli, newwi-t-id, nenna-d deg udlis-ines amezwaru déjà, yenna-yas, kkes tafulart-nni, serreḥ i ucebbub-im. Akken k-yenna Crif Xeddam, leḥjab n tḥerrit mačči d, voilà, ilaq s leqraya, d tamusni, efk-as azal i tmeṭṭut, efk-as azal i ugrud ad iɣer, efk-as azal i tmusni. Dinna, timetti ad terbeḥ, ad terfed iman-is. Ula di tebrat-agi yenna-t-id, yenna-yak tura tamusni tuɣal s idlisen. Segmi n-uriɣ adlis-a i kečč a Muḥend Azwaw d tezyiwin-ik, ad ak-d-iqqim d tigejdit i usenned, d tigejdit i lebni. Yesḥerṣ-d belli ɣas akken nugem-d zik-nni, imi tella d timawit, nugem-d s imezwura-nneɣ, maca tura ayen i d-ǧǧan imezwura ad t-id-nerr d idlisen, u sinna wa t-ittak i wayeḍ, ad t-ɣren tsutiwin i d-iteddun. Wagi yesḥerṣ-d fell-as di taggara. Ih, d tidet, axaṭer ma ara twaliḍ, même Jean Amrouche yenna-t-id tagi, yenna-k-it, yenna-k akka, yufa-yaɣ-d lḥal nesseqdec tutlayin n wiyaḍ, tutlayt-nneɣ, on l'a jamais fixée. Llan xelqen-d fichier berbère di Fort National, kra akken tallit, zik-nni. Sawlen-as i yiwen, Belɛid At Ɛli. Belɛid At Ɛli, sawlen-as, yeɛni, Iṛumyen gar-aneɣ, yeɛni, ma rran ddehn-nsen ar teqbaylit, mačči akken ad s-fken azal i teqbaylit, wakken ad fehmen amek tga tmetti taqbaylit, ad tt-ḥekmen swaswa akken ilaq. Ihi mi ssawlen i Belɛid At Ɛli, nnan-as, ad ɣ-d-tṛejmeḍ kra n tmucuha akkagi akit teqbaylit ar tṛumit, aru-d timucuha-nni s teqbaylit. Iwhem, yenna-yas, mais ur tettwaru ara tutlayt-agi n teqbaylit. Amek akka ara tt-aruɣ? Nnan-as, ha kan illa ad tt-taruḍ, akken i bdan ttawil, akkagi akit, nutni ddehn-nsen nniɣ-d d akken ad fehmen timetti, ad tt-ḥekmen akken ilaq. Netta yebda yettaru yid-sen idlisen akkagi. Akken i t-id-yufa lḥal, yewweḍ armi iserreḥ di tira. Yura-d ungal amezwaru, d netta, Belɛid At Ɛli, si sin-nni, fichier de documentation berbère, mbeɛd rran fell-as aɣummu d asili i la fac centrale. Mais din i tebda, din i ɣ-d-teggra, kunwi d arraw ipapasen, tusma d nutni i d-ixelqen tutlayt-nneɣ. Nutni i d-ixelqen tutlayt-nneɣ, sinon llan laqal rtaḥen. Rtaḥen lukan, donc, d arraw ipapasen, teɣram ɣer-sen, nutni wen tt-id-iskeflen. Tanemmirt, Yazid, tesɛiḍ tuttra? Sɛiɣ yiwen, yella yiwen inzi iṛumyen i qqaren, ḥedd ur yezmir ad yili d nnbi di rrwaya-s. Nul n'est prophète en son peuple. Mais mi ara nwali Dda Lmulud, yakk Leqbayel dduklen, ḥemmlen-t, rran-t, akken i d-tenniḍ, d taftilt i ɣ-d-snaten amek illa umezruy-nneɣ, amek ilaq ad yili imal-nneɣ, notre avenir. Donc, inzi-agi atan amzun ur inṭiḍ ara ɣef Dda Lmulud. Daɣen, d acu, ayen akka, yuk Leqbayel yesdukkel-iten. D lewhayem. Ur yessewham ara wannect-agi, nniɣ-ak-id, ala xaṭer, ayɣer? Ur yelli ara d aḥeqqar, nniɣ-d, yerdi Rebbi i medden irkelli. Yugar annect-agi akit, awal-is di tjerrumt i d-yeǧǧa, yenna-yak win yettruẓun asalu ixeddem akken yufa, mačči akken yebɣa. Safi, yerẓa asalu. Yerẓa asalu, yerẓa asalu, yettusemma injer-d abrid. Injer-d abrid, fuden lɣaci. C'est-à-dire, llan bɣan win ara sen-yesseknen abrid ar tafat, abrid ar tlelli, axaṭer d Imaziɣen d ilelliyen. U nesɛa igad i iɛerḍen ad fken l'intelligence-nsen i wiyaḍ, i leḥkem, et cetera, et cetera. Maca netta yeqqar, ma yella kra tezmert sɛiɣ, ma yella kra tḥerci i yi-d-iṣaḥen, tazmert-iw, tiḥerci-w, ad tt-fkeɣ i ugdud-iw, akkagi nekk. Donc, inehher agdud-is, mačči inehher, tabaɛen-t-id deffir, umnen, xaṭer yefka-yasen azal s wayes ad d-refden iman-nsen, yefka-yasen snat tektabin. Tajerrumt n tmaziɣt, yakk d amawal n tmaziɣt. Tusma ma terreḍ ar général Atatürk, asmi yebɣa ad d-yekkes tamurt-is i taɛrabt d tineslemt, d ayagi i yexdem. Yexdem-d adlis umezruy, yakk les caractères latins akkagi i d-iṭṭmen, ili-ken d Iṭerkiyen. Fini-ten akken i dispersé. Xaṭer Mɛemmri yewwi-d awal ɣef Imaziɣen, sɛedda taɣerma, tɛedda taɣerma, anida imrabḍen, imweḥden, yenna-yak-id, ḥekmen akk Tafriqt Ugafa, ḥekmen Spenyul, maca ḥekmen mačči akken llan d Imaziɣen, ḥekmen ilmend n tneslemt. Xas akken taɣerma tennerna, llan yidlisen akkagi s isekkilen n taɛrabt uran, u Tumert s yiman-is yeṭṭerjem-d Leqran ar dinna, ar tmaziɣt. Maca akka, ur d-tessegra ara mi d yelli tleḥḥuḍ ilmend n wayeḍ, ur k-d-itteggra ara i keččini mbeɛd. Daymi k-yenna, awufan, awufan ad nerr ddehn-nneɣ i wakken ad nexdem ttawil, ass azekka, ad yili ṛṛay gar ifassen-nneɣ. Ilaq ad d-yaweḍ lawan anidi ad yili ṛṛay gar ifassen. Yernu ad yili tmurt anida tesɛuḍ ṛṛay. Ma ur tesɛiḍ ara ṛṛay a bnadem, yenna-t-id di tdawnit-nni, hḍer neɣ qqim, ma d waliḍ ara iṛṛayin fell-ak, izmer ad k-yini, ass-agi, ha-tt-an tutlayt-inek d tunṣibt, azekka-yin ad d-tafeḍ iman-ik ad k-yini, ur d-nniɣ ara. Ur d-nniɣ ara, d awal kan akkagi, et cetera, parce que, puis tura, yeɛni, ma d agella, ad d-rreɣ ar wannect-agi nakit, dɣa ad ruḥeɣ ar Jean Amrouche, xaṭer ɣef tḥerci-agi n bnadem, wayen ara d-yawi i wiyaḍ, i tutlayt nniḍen, neɣ i ddin nniḍen, neɣ akkagi nakit. Yella yura-yas uqbel ad yemmet, yiwen akkenni d amedyaz n tmurt-inna, Madagascar, uqbel ad yenɣ iman-is, yura-d i Jean Amrouche, yenna-yas ad k-yehdu Rebbi. Xas tefkiḍ tamusni-k i Fransa, ḥader ad tettuḍ belli kečč d aqbayli. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s teqbaylit, isem-is s trumit, yenna-yak, Amrouche nous doit et se doit de rester kabyle, du moins pour après la vie. Xas akken tura, atan yufa-t-id lḥal dihin, iqeddec trumit, tamedyazt yessen-as, ulac wi s-yessnen am netta. Yura akken yiwen uḍris ɣef tmedyazt, yugar akk ayen uran wiyaḍ. Mi yenna-yak-id, Amrouche se doit de rester kabyle, du moins pour après la vie. Nniɣ-t-id wagi, axaṭer après d-uɣaleɣ pour après la vie, lbaṭel i ttnadin ad t-sɛeddin ɣef Mɛemmri, uriɣ-d dagi adlis, ad d-hedreɣ fell-as après. Yenna-yak, je pense avec effroi à la dédicace de son triptyque à la mort. Je dédie ce poème à la maison désertée, aux tombes ancestrales qui ne m'abriteront pas. Yeɛni ifaq-as. Ɛemruc, yenna-yak, mi yura isefra-ines, yenna-yak, ata wacu i d-iṣaḥen i ddunit, ad ttwameṭleɣ anda nniḍen. Ur yi-d-ittṣiḥ ara umkan gar imawlan-iw, gar lejdud-iw. Je lui crie donc que c'est déjà bien assez que nous allions vers le conquérant avec la maladie de notre intelligence. Xaṭer ifka i Fransa ayen din, Jean Ɛemruc, iḥrec mačči d kra. Iḥrec, ssawḍen, teẓriḍ, ssawḍen armi les écrivains-nsen, mi ara ten-id-yawi ar tdiwennit-ines, akken ad isqerdec yis-sen akken nxeddem tura akkagi nakit. Qqaren-as mayna. Tifeḍ-aɣ amek tessneḍ ayen nura. Mi netta di tḥerci-nni yeḥrec akkagi nakit, fkan-as amkan yesɛa azal, yewwi-tt-id rédacteur en chef du journal de l'ORTF. Mi asmi i d-ibeggen belli d ṛṛuḥ n Jugurtha i yellan deg-s, belli xas yersa akustim iṛumyen, di tilawt yeqqim d win akken kan yeṭṭfen di tjaddit-is, d ayagi. Asmi d-iḥḍer ṣṣeḥ, mi d-iḥḍer amek ara tefru ɣef tmurt-agi, d netta i d-ikkren d amezwaru, yessefhem-d i leǧnas merra belli iɛedda lbaṭel ɣef tmurt-agi, Tafriqt Ugafa, ilaq tura Fransa ad teffeɣ. Mačči d ayla-s, ilaq ad teffeɣ seg-i. Ifuk wawal. Ifuk wawal, mačči d ayla-s ad teffeɣ. Donc, tiḥerci yeḥrec, yessaweḍ ar wanida mi d-yenna la salle Wagram, ixdem une conférence akken netta d Sartre, Aimé Césaire, et cetera. Teffeɣ-d akkenni di le monde. Ula d imawlan n tmeṭṭut-is bran-as. Des professeurs d'université nnan-as, ma d agella, d ayagi i yellan deg, nɣunza-k, nerra-k akkinna. Safi, skud ifka-yasen tiḥerci-ines. Qeblen-t, qeblen-t, mais mi d-iḥḍer belli ḥerceɣ, mi ḥerceɣ akken lliɣ d amaziɣ, ma kečč akken d, mass-agi ur tt-neqbil ara akkagi. Ihi d tagi, yeɛni, d-iqqimen ɣer-neɣ, yeɛni, wigad-agi umi neqqar, yeɛni, d awal ad t-id-nawi kan akkagi nakit, xaṭer qqaren-asen les Kabyles de service, mi iwala iman-is iḥrec neɣ acu, ad yuɣal am lɣem. Ɛebbit-iyi, rnut ɛebbit-iyi, drus i yi-tɛebbam, ɛebbit-iyi, mi ɛebban, mi s-ɛebban, s-ɛebban, ad iruḥ, tazzla, tazzla, ar tniri, ad issiweḍ taɛekkumt akka ar dinna. Mi t-sqedcen, nwala acu i iḍerrun yid-sen, ad kksen sser fell-ak, akken. Mi yella Ɛemruc yeḥrec, asmi tt-sdan fell-as akkagi nakit, ittuɣ lḥal d Messi, ama xas qeddmen-t-id dagi, anda nniḍen as-yini sawlen-as-id din ar rrif-s kan, la Suisse, fkan-as amkan, fkan-as ttawil, fkan-as awal-is ad yili, voilà. Donc, netta i s-yennan, ilaq ad tzerɛem tamuɣli n Yugurten, il faut cultiver l'esprit de Jugurtha, u ilaq ara d-aɣem ikustimen n les Européens. Meɛna ilaq ad tissinem amek ara tfeṣlem. Yani ilaq ad d-tawim tamussni-nsen, ad tt-tesxedmem, fiḥel ma yesseɣlim leqder-nsen u tefkam, tuɣem abrid-nsen. Yani greɣ-t-id akkagi, ala xaṭer greɣ-t-id akkagi, Jean Ɛemruc, xaṭer d yiwen i yettqadar aṭas Mɛemmri. Myusanen, myagaren di Lmerruk. Mi myagaren akkenni, ma d-ihedder Mɛemmri ɣef Jean Ɛemruc, ad tḥusseḍ belli leqder d ameqqran i yellan gar-asen. D gma-s d dadda-s. Dadda-s izwar-it, ittusma, ayen fi d-ihder Mɛemmri di tdiwennit, inekcumen akk, et cetera. Jean Ɛemruc yenna-t-id déjà, yenna-t-id, et cetera. Wagi nettmeslay-d lukan ad kfuɣ awal-agi, tanemmirt a Malika. Atan wagi, yuk d l'éternel Jugurtha n Jean Lmuhub Ɛemruc, I dagi terriḍ-d aḥric, semmiḍ-as l'éternel Mɛemmri. Exact. Exactement. D tidet. D tidet, d tidet. Ar wanect-nni, yeɛni, yenna-yas Dda Lmulud, l'éternel, yeɛni, sin-agi nakit ceɣben-iyi aṭas. Yeɛni, ma llan sin yemdanen i cukkteɣ, yeɛni, wwin-d azal ameqqran i tmetti taqbaylit, d sin-agi nakit. Yeɛni, tiḥerci-nsen tfaz, tufrar, yeɛni, akka, akken t-id-nniɣ dagi nakit, yal timetti yettṣeḥḥi-as-id wergaz, tikkelt i lqern, ahat, tikkelt i lqern, akka nakit. Akka t-id-nniɣ. Nekkni ṣaḥ-aɣ-id Mɛemmri, yeɛni, d ayen izaden. Meɛna sɛiɣ tuttra kan, ma akken yella yiwen wudem n Mɛemmri, aṭas ur t-nessin ara. Teẓriḍ, di 53 tmacahut-nni yeḍran yid-s, asmi d-yeffeɣ wungal-is, Tawrirt yettwattun. 10 iseggasen mi d-zzin ɣef tedyant-akini, Mulud Mɛemmri yuɣal d aselway n l'Union des écrivains algériens, neɣ akkagi. D acu t-iwwin ɣer dinna? D acu d iswi-ines? D acu yebɣa ad yexdem? D acu i yexdem? Amek, acḥal yeqqim dinna? Ma ulac uɣilif, xaṭer dagi tefkiḍ-as azal-is, ddeqs. Fkiɣ-as azal-is, axaṭer, yeɛni, xas akken yeɣli-d fell-as Kateb Yasin, yenna-yas acu k-yewwin gar widak, axaṭer Kateb Yasin ur s-ttɛerraqent ara, yeẓra belli ayen ara d-yettwaxelqen, tella ddewla deffir akkagi nakit, maca Mɛemmri, ili-k deffir, mi yella ttawil, nekk ad sqedceɣ ttawil-agi nakit, wakken ad ssiwḍeɣ ɣer lebɣi. Lebɣi-s d akken ad yini leǧnas belli ha-t-an tamurt-agi ḥerran-tt-id, ẓriɣ anwa i tt-id-iḥerran. Ẓriɣ acimi i tt-id-ḥerran, ḥerran-tt-id wakken akk medden ad izmiren ad idiren dagi nakit. Ili-k d acu telliḍ, ma d les anciens européens, ma d kra, tumneḍ s wacu tumneḍ, tettmeslayeḍ d acu tettmeslayeḍ, yella umkan i medden akken ma ttmallan dagi nakit. Yeɛni, d ayagi d-nnan le congrès de la Soummam, dagi. Mi uɣalen rran taqejjirt, netta yenna-yak acu ara ɣ-iselken gar wigad-agi, d akken ilaq leǧnas ad ẓren belli aql-aɣ dagi, ha-t-an wamek nettwali tilufa, ha-t-an wamek nettwali imir. Ihi ma yettunefk-iyi ad hedreɣ i leǧnas, ad sxedmeɣ ttawil-agi, ad hedreɣ i leǧnas. Lameɛna, mi d-iḥḍer le coup d'état-nni, yuɣal-d udebbuz meqqer plus, rran-d, nnan-ak tura akka ar zdat, ilaq union des écrivains, neɣ union des étudiants, neɣ union de ceci, cela, tili kullec di leɛnaya n ddewla. D ddewla ara wen-yinin acu ara d-tinim, d acu ara txedmem. Annect-nni, Mɛemmri ur t-iqebbel ara. Ur t-iqebbel ara, mi s-nnan ruḥ à la Jordanie pour soutenir tes frères arabes contre, mais non, rien à foutre, nekkini mon problème, amek ara sellkeɣ taqbaylit, tamaziɣt, amek ara d-rreɣ tilelli i uɣref-inu, mačči d ad ruḥeɣ dagi, ad regmeɣ wiyaḍ, ad rejmeɣ wiyaḍ, ad ruḥeɣ ar wanda nniḍen. Ihi dinna, ddan-tt fell-as, seddaɣ-d des extraits, Merdasi mačči d ayla-w, mais Merdasi d aselmad, yesɛa ttawil, yesqedec inelmaden, xedmen des études, ibeggen-d belli, effectivement, ddan-tt fell-as deg wannect-agi nakit, yeshel akinin lawan-nni, ma tebɣiḍ, qqaren-tt akka, ma tebɣiḍ ad tenɣeḍ aqjun-ik, ini-as yuḍen la rage, donc, wagi nekkni, mi tebɣiḍ ad tenɣeḍ aqbayli, snulfu-yas-id, ini-as intelligence avec l'ennemi, abeɛda dɣa ma d agella ɣef Isṛayil, dɣa terwi maḍi. Ɛebban Remḍan, akken i s-id-snulfan intelligence avec l'ennemi, ssufuɣen-tt-id akkagi à tout bout de champ, akkagi nakit. Donc, Mɛemmri, c'était pas difficile pour eux, mais netta, leslaḥ-is d akken ur ḥwaǧeɣ ara ayen ara d-yilin sɣer-wen. Ar mi ttaruɣ dagi, xas ur tt-seddaɣ ara, mais ɣriɣ akken yiwet n tikkelt un témoignage n Meǧber. Yeɛni, yemlal d Mɛemmri mi d-yeffeɣ, l'université, anda yesɣer Mɛemmri. Ani myagaren deg, yenna-as, ahla Smaɛil, yenna-as, anda akka d-truḥeḍ akka? Yenna-as, sawlen-iyi-d lbiru n recteur, wehmeɣ acu akka bɣan ar ɣur-i, yenna-ak, ziɣ mana bac i yi-d-fken un billet d'avion, ad ruḥeɣ s yisem-nsen ar la francophonie. Yenna-as, lameɛna, nekkini déjà ceggɛen-iyi-d lbillet-agi-naki. Autant ur ḥwaǧeɣ ara ayen ara d-yasen sɣer-sen. Donc, il a toujours cherché son autonomie et il est loin de, tous les témoignages concordent pour dire que il n'est pas du tout corruptible. Donc le système ur s-yezmir ara. Imi ur s-yezmir ara, yerra-t akken ar ṭṭerf. Netta, yerra-t ar ṭṭerf, yernu ma d-nuɣal ar dagi-naki, même, puisque ad d-hedreḍ ɣef udlis-agi-naki, en 53, tewwiḍ-d awal fell-as, même Ṭaleb Ḥmed Ibrahim, xas akken yedda-tt fell-as mačči d kra ɣef La Colline oubliée-nni, mi taggara-nni ur isetḥa, ur yenneḥcam, yenna-yak nekkni, nekkini s imad-iw, fkiɣ-as i Mɛemmri ttawil bac ad iselḥu le CRAP, am akken Dzayer testeɛref s tmaziɣt mi s-tefka i Mɛemmri. Netta, nwala amek i d-yufa lḥal bac ad yesɣer tamaziɣt, yenna-yak ilaq kul seggas ad d-afeɣ ttawil amek ara tt-sɛeddiɣ. Yella iger-itt daxel l'ethnologie, yiwet n tussna i yesɣaray, bac ad tt-yesɛeddi, même akken faqen-as, kksen l'ethnologie, nnan-as tagi-nakit, tussna-yagi-nakit, Iṛumyen, ur tlaq ara. Dagi nekkni ur neḥwaǧ ara, acu ad teskefleḍ akka-agi? Eh ben, netta yeṭṭef, axaṭer ur d-ufin ara wara iselḥun le CRAP. Ulac, lukan yella wayeḍ deg umkan-is, ad rren wayeḍ deg umkan-is, yeṭṭef le CRAP parce que yeẓra azal n umkan-nni ma yeṭṭef-it, anda ara t-yessiweḍ. Yessaweḍ-it d akken yejber-d ayen din lecɣal, ne serait-ce que Lahlil di Gurara i yessaweḍ ɣer l'UNESCO, et cetera, et cetera, bac i sen-yini i leǧnas, bac ad ẓren. Dinna déjà di le CRAP, gar wid yessnen, ak din i yexdem amawal-ines, din i ttemlilin inelmaden-ines. Donc, yesɛa un point de chute, yesɛa anda win yebɣan, win inudan fell-as, ad t-yaf dinna. Tidet. Xaṭer dakini, am akken ilaq ad d-nini, netta i yemlalen di 63, 24 deg unbir 63, netta i iqublen aselway n l'UNESCO, u dinna Mulud Mɛemmri yexdem-d un discours anda yessefhem-d akkit tamuɣli-ines ɣef yidles, amek i ilaq ad tili, u d ayen izaden nezzeh nezzeh, wid ara yeɣren adlis-ik ad t-afen dakini. D ayen icebḥen nezzeh. Dɣa tuttra, daɣen d acu i d temsirt i d-yelmed, axaṭer dakini yenna-d yiwet tɣawsa tgerrez ɣef annect-akini, anda i k-yenna, nekk ur ttcudduɣ ara iman-iw ɣer wigad-akini, ilaq yiwen kan ara iheddren, ad k-d-ttaken kan d acu ara txedmeḍ, ad k-wellhen abrid, ilaq ur tettruẓuḍ ara, ilaq akken i yenna, yenna-k nekkini xḍiɣ i tigad-aki, d taki d tamsirt i d-lemdeɣ, yif tilelli-w ad qedceɣ ayen ara d-yawin nnfeɛ i wegdud-iw. Dɣa syin i yebda tikli deg isenfaren nniḍen, ma tebɣiḍ. D akka, akka netta yenna-yak ilaq bnadem ad yefk ttawil i yiman-is. Akka. Xaṭer mi ara yili tegreḍ-d leqdic am wagi-nakit, ur s-teqqareḍ ara i win akkenni i d-igren di ddehn-is ad k-isfeḍ, ad k-imḥu, ɛiwen-iyi akka ad iliɣ. Ad k-iɛawen, ad k-yaɣ s tesraft, mi ur k-yettɛawan ara. Ṣafi, ma d agla di ddehn-ik, ad tesselḥuḍ lecɣal-ik amek tebɣiḍ, jbed iman-ik, selḥu. Taggara-nni, yessaweḍ ar manida, bac ad yefk azal i lxedma-ines, xas yeffeɣ di le CRAP, yeffeɣ di tesdawit, ɛawnen-t Bourdieu, puisque awal newwi-t-id fell-as zgelli, i t-iɛawnen wakken ad d-yeg tasɣunt ara yesselḥun ɣef awal, ad yefk azal i wawal, axaṭer netta si zik d awal umi yefka azal. s wawal i yettqabal tilufa, i yebɣa ad yesselḥu tilufa. Ihi, tasɣunt-agi Awal, iɛawen-it Bourdieu, cba d Rebbi, parce que Bourdieu s iman-is, ahat, iga-tt deg uqerruy-is, ad s-yini, ma ɛawneɣ-t, am akken ɛawneɣ iman-iw, ala xaṭer tamtlayt-iw, tutlayt-iw temmut, tuɣal teggugem. Tuɣal teggugem, l'occitan, ur d-igri wara deg-s akkagi nakit. Ihi, am akken iferḥ-as i Mɛemmri, ma d agella, yessaweḍ kra. Xaṭer Mɛemmri, yenna-yak, ha-t-an urgaz i ifehmen tilufa, i tent-isselḥan amek yehwa. Iruḥ yugem-d tamusni di tmura medden, di l'Europe. Maca yuɣal-d armi dinna, armi d anda d-ifruri, wakken ayen akken i d-ijmeɛ n tmusni, ad t-ifk i ugrud-is. Yefka-d l'image-nni d'Ulysse. Ulysse. Ulysse qui revient vers Pénélope, netta. Pénélope, D'ailleurs, isem-is l'Odyssée, tiẓrigin-agi. Ma d netta, yenna-yak meskin, yuɣal-d ɣer Dabda, yufa-d belli aẓeṭṭa-nni ur d-yuɣal ara, yenna-yak asfi d-yuɣal, yufa-d aẓeṭṭa-nni kan akken kan. Dɣa akka i d-yenna, acki-tt tebrat-nni i yura Bourdieu, mi akken yemmut Mulud Mɛemmri, yessefk ad tt-nɣer, u ad tt-id-nessuqel ɣer teqbaylit, très imagé.